Helo, Eleri dwi a fi ydi enillydd Prentis y Flwyddyn Cyfrifyddu. Dwi wedi astudio Phrentisiaeth Cyfrifyddu achos nes i gychwyn yn prifysgol yn astudio cyllid a cyfrifyddu. Ond yn fuan iawn nes i benderfynu bod prifysgol a'r profiad ddim i fi. Ond o'n i eisiau cario ymlaen yn yr maes, felly nes i penderfynu mynd lawr rŵt Phrentisiaeth yn lle. Nes i gychwyn 2 flynedd yn ôl yn gweithio i Archwilio Cymru. Dwi dal yno rwan. Nes i gychwyn y Phrentisiaeth yr un pryd, so dwi wedi astudio lefel 2 a 3 a dwi wedi llwyddo'n heina, a dwi yng nghanol astudio AAT Lefel 4 rwan. Mae archwilio yn pwnc mor eang, mae o'n anodd i ddysgu jyst trwy profiad neu jyst trwy wneud cymhwyster. Felly mae cael y cyfuniad o'r ddau wedi galluogi fi cael y profiad, ond hefyd yr sgiliau technegol i allu gwneud y gwaith. Dwi'n meddwl mae'r peth mwyaf dwi wedi cael allan o'r Phrentisiaeth tu allan i'r cymhwyster ydy bod fi wedi datblygu hyder yn ofnadwy. Ar cychwyn Phrentisiaeth, o'n i'n reit swil ac yn ddi-hyder, ond trwy yr help dwi wedi cael gan y coleg a gan Archwilio Cymru, dwi wedi wir dod yn fwy hyderus a deall bod angen y hyder yma mwyn gallu mynd mlaen yn y byd archwilio. Os mae rhywun yn ystyried cychwyn Phrentisiaeth, swn i'n deud i nhw fynd amdani. Mae o un o'r dewisiadau gorau dwi erioed wedi wneud. Mae'n rhoi'r cyfle i chi ennill pres a astudio tuag at cymhwyster ar yr un pryd. A dwi'n meddwl bod hynna'n gret o fewn Cymru, yn enwedig gan bod ni isio i bobl ifanc cael y gallu i ddewis i aros yn yr ardal. Dwi'n meddwl bod o'n cyfle i wneud hynna trwy astudio Phrentisiaeth.